אָט האָבן מיר אַ זאַמלונג-בוך פֿון דערציילונגען פֿון בען גאָלד, וואָס איז אַרויס אין שטאָט ניו-יאָרק אין יאָר 1948. בען גאָלד איז דער פּרעזידענט פֿון דער אַמעריקאַנישער און קאַנאַדישער Furrier Union, דאָס הייסט דער פֿוטער-אַרבעטער-פֿאַרבאַנד, און כּמעט די אַלע דערציילונגען אין דעם בוך קומען פֿאָר אין פֿוטער trade און שטעלן פֿאָר אַן אַרבעטער טיפּ. זיי זײַנען דערציילט פֿון בען גאָלד אַליין ווי דער נאַראַטאָר וואָס רעדט אין דער ערשטער פּערזאָן, צוגעבנדיק אַ ביסל פּשט פֿון זײַן קוקווינקל. הײַנט וועל איך רעדן פֿון איינער פֿון די דערציילונגען, צוריק צו דער אַרבעט, אין וואָס מיר באַקענען זיך מיט אַ furrier וועטעראַן בײַם נאָמען מאַקס. איך וועל זי פארגלייכן מיט עטליכע בריוו פון ארכיוו צווישן בען גאלד און יוניאן מיטגלידער סאלדאטן וואס זענען מסתמא משפיע אויף דער דערציילונג. ווי מערסטנס פון די דערציילונגען אין מענטשן ווייניג קומט פאר אין shop אדער רעדט ארום ארבעט באדינגונגען דירעקטערהייט, אבער זי שטרייכט יא אונטער די שייכות צווישן די באדינגונגען ביי די ארבעטער אין אמעריקע מיט זיי ביי די סאלדאטן אין ארמעי, און דערמאנען אין דעם עיקר ביי אלע, דעם פאליטישן קאנטעקסט און די קעמפן צווישן די קלאסן. איז אט איז בען גאלד, ער איז א באליבסטער העלד פון דער אמעריקאנער ארבעטער באוועגונג, אבער דאס בוך איז ארויס צום סוף פון זיין פירערשאפט, אין דער צייט ווען ער ווערט ארויסגעשיקט צוליב דער אנטי-קאמוניסטישער רייניגונג וואס ברענט שטארקער און יאגט אים בפרט ביז אפילו א פראצעס ביים העכסטן געריכט. אין דער זעלבער צייט הייבט ער אן שרייבן ליטעראטור, זיין ערשטער ראמאן איז געדרוקט געווארן אין 1944, און ווען ער איז סוף כל סוף פארטריבן קיין פלארידע אין 55 האט ער ווייטער געשריבן ראמאנען. ביל גראפער, דער אילוסטראטאר פון מענטשן, איז אויך געווען א גרויסער שפילער צווישן די לינקע, און זיין טאנטע איז געשטארבן אין Triangle Fire. ער איז געווען דער אילוסטראטאר פון דער מארגן פרייהייט, די אידישע טעגליכע קאמוניסטישע צייטונג, און אויך ביי אסאך אנדערע צייטשריפטן. די רייניגונג איז געווען שווער פאר אים אויך, אבער נאך די פינסטערע יארן איז ער צוריק געגאנגען אין מאלן. און אויף לינקס דא זעען מיר א בילד זיינס פון בען גאלד פון 1926 פון דעם Daily Worker וואס איז דער גוי'אישער טעגליכער קאמוניסטישער צייטונג. בען גאלד און די Furrier Union זענען געווען אין אלע צייטונגען אין 1926 צוליב זייער מעכטיגן שטרייק. כאטש זי איז געווען א קליינע יוניאן אין א קליינער סוב-אינדוסטריע, איז איר שטארקייט א גרויסע און זי האט געשפילט א וויכטיגע ראלע אין דער גאנצער ארבעטער באוועגונג. דער שטרייק אין 26 האט געוואונען דעם ערשטן יוניאן קאנטראקט פון דער 40 שעה'יגער ארבעטס וואך, וואס איז געווען דער הויפט ציל פון דער גאנצער באוועגונג שוין דורות לאנג. אפשר איז עס א מאדנע צופאל אז דאס איז סוף כל סוף דערגרייכנט געווארן דורך א אידישער קאמוניסטישער יוניאן, אבער זיי זענען געווען פון די בראווסטע און שטענדיג גרייט צו קעמפן קעגן די bosses, מערסטנס פון וועמען זענען געווען אידן, און אויך קעגן די bosses שטיצערס, אי אין רעגירונג אי ביי דער פרעסע, ספעציעל דעם פארווערטס. אבער בשעת דער צווייטער וועלט מלחמה האט די יוניאן אנטייל גענומען מיט ברען אין כלערליי מלחמה אקטיוויטעטן. זיי האבן געזאמלט געלט און בלוט און געהאלטן א שבועה נישט צו מאכן קיין strikes, זיי האבן גענייט 50,000 פוטערענע וועסט פארן האנדלס פלאט און געשיקט אסאך מיטגלידער צו דינען אין ארמיי. און אט אין בילד זעען מיר דעם ערשטן טאג פונעם וועסט פראיעקט און דער ערשטער operator mayor לאגווארדיע, און בען גאלד איז אויף סאמע לינקס פארשטייט זיך. איז די דערציילונג צוריק צו דער ארבעט שטעלט פאר מאקס, א יוניאן מיטגליד. וועטעראן, צוריקגעקומען אין ניו יארק נאך דער מלחמה. ער קומט צו גאלד'ס ביורא מיט אנגסט, אנטוישונג און דאגות. ער איז ניט זיכער אז ער קען צוריקגיין צו דער ארבעט. ער מיינט אז די וועלט האט זיך ניט געביטן אבער ער האט יא. ער האט פארלירן זיין אמונה, און אויך א פוס, און אויף א וויילע אין ביורא זיין שטים. ער איז זיכער אז גאלד און די אלע ניט סאלדאטן וועלן אים ניט קענען פארשטיין, און גאלד דארף אים איינרעדן אז ער זאל האבן אפטימיזם און ארבעטן ווייטער פאר גערעכטיקייט צוזאמען מיט דער יוניאן. און אין די פאפירן פון דעם פארבאנד וואס געפינען זיך אין קארנעל אוניווערסיטעט זענען דא עטליכע בריוו צווישן בען גאלד און סאלדאטן פון 1945. איז היינט וועלן מיר ליינען אביסל פון דער דערציילונג און פון די בריוו און א טראכט טאן וואס געבן זיי צו פארשטיין פון ארבעטס באדינגונגען און פון דער באציאונג צווישן בריוו און ליטעראטור. יעדע דערציילונג אין דעם בוך קריגט איין בילד, און דא אויף לינקס זעט איר דאס בילד וואס גראפער האט צוגעגעבן צו צוריק צו דער ארבעט. עס צייכנט אפ די סטראשענונג וואס מאקס באשרייבט. דאס בילד איז ענליך צו אנדערע פון גראפער'ס ווערק, ווי די ליטאגראפיע מיט'ן נאמען Heroic פון זיין פאלעמישער סעריע קאפריטשיוס וואס איז אויף רעכטס. מאקס וויל רעדן מיט גאלד, זיין יוניאן פרעזידענט, אבער אים איז שווער. נאר ווען ער הייבט אן רעדן פון די שלאכטן און פון ווי די זכרונות פלאגן אים, רעדט ער ווי א לעבעדיגער. און איך ציטיר ווייטער. זיי וועקן דיך אויף אינמיטן נאכט, פילסט אז דו וועסט פארלירן דיין פארשטאנד. ווי קענט איר דא אינדערהיים פילן וואס דאס מיינט? מיר האבן א שטיקל באגריף, האב איך כמעט ווי א שולדיגער געזאגט. מאקס האט א שמייכל געטאן. א שטיקל באגריף, האט ער געזאגט צו זיך אליין, טאקע ניט מער. דאס ערגסטע, האט ער פארגעזעצט אין א געדריקטן טאן, איז א באיאנעט-שלאכט. דאס איז עפעס אזוינס, וואס בלויז די ווילדסטע און בלוטדורשטיגסטע טייוואלים האבן אליין דערפונדן. אבער מאקס, ווייסט דאך אז די נאציס. יא, האט מיר מאקס איבערגעשלאגן די רייד, דער באוואוסטזיין אז דו קעמפסט קעגן די נאצישע בעסטיעס העלפט. דאך קענסטו נישט פארגעסן די שרעקליכע בלוטיגע בילדער פון א באיאנעטן קאמף פארפאלגן דיך בייטאג און ביינאכט. איז איידער איך ליין נאך א ציטאט פון דער דערציילונג, לאמיר לייענען דעם קארעספאנדענץ צווישן גאלד און די סאלדאטן. איז אט האבן מיר א בריוו פון לו סטראוס וואס שרייבט פון פראנקרייך נאך נצחון אין אייראפע. ער שרייבט וועגן דער מלחמה ווי א המשך פון דער יוניאנ'ס ארבעט, און ער מאכט שוין פלענער ממשיך צו גיין מיט דער ארבעט פאר גערעכטיגקייט און שטיצן די ארבעטער וועטעראנען מיט זיין לאקאל ווען ער קומט אהיים. און אפשר איז ער פאר גאלדן ווי אן אידעאל פון א יוניאן מיטגליד סאלדאט. איך געדענק דעם פריען געראנגל וואס מיר האבן געהאט מיט עטליכע יאר צוריק, די זיצונגען, פראטעסטן, דעמאנסטראציעס, קריגן. דעמאלט זענען מיר געווען א קליינע מינאריטעט קריגנדיג קעגן א מעכטיגן שונא. אבער מיר האבן געוואוסט אז מיר זענען גערעכט און וועלן געווינען. אונזער יוניאן איז געווען א גרויסער גורם אין דער שלאכט און אין אונזער אייגענער דערציאונג. עס וועט זיין וואונדערליך צוריקצוקומען און זען אייך אלע, אויך צוריק איינצוגיין אין דער עכטער ארבעט. און פארשטייט זיך מיינט ער יוניאן ארבעט. דאס איז דזשארדזש'ס בריוו פון א טרענירונג לאגער אין קענטאקי, און ער שרייבט אויך וועגן די פארבינדונגען צווישן דער ארבעטער באוועגונג און דער מלחמה, און צו די לינקע יוניאנס בפרט. און באמערקט ווי ער רעדט ווי מארקס וועגן ווי ניט סאלדאטן קענען סאלדאטן ניט פארשטיין. עס איז א וואונדער ווי גיך א מענטש הייבט אן צו טראכטן ווי א סאלדאט. עס דאכט זיך מיר אז איך בין איינער שוין א גאנץ לעבן. נאטירליך ביי מיר האבן די יוניאן געראנגלען און דיסציפלין מיך צוגעגרייט צו דער ראלע. וואס מער, ווי א יוניאן מענטש ווייס איך גאר טיף דעם גרויסן צוועק ווייל אונזער פארבאנד האט צוגעגעבן איר גרויסע נדבה צוליב דער נצחון איבער דעם בעסטיאלישן שונא. איך קען דיך און די יוניאן ניט צו פיל דאנקן פאר דער אויסגעצייכנטער דערציאונג וואס איר האט מיר געגעבן. אין מיין גרופע זענען דא אסאך יוניאן מענער פון די גרויסע CIO צענטערס און נאך אנדערע. זייער מאראל איז מורא'דיג הויך. זיי אלע געניסן פון די ריזיגע הצלחות פון דער רויטער ארמעי. אין דער זעלבער צייט בען, עס איז שווער פאר א ציוויליסט זיך פארצושטעלן די טיפענישן פון איינזאמקייט וואס זענען אמאל דעם סאלדאט'ס דאליע. דאס האלטן זיך פולשטענדיג ביי דער שבועה ניט צו שטרייקן און די אקטיוויטעטן צו געווינען די מלחמה אין וועלכע די יוניאן צייכנט זיך אויס איז פאר אונז א לעבנסבלוט. איז אט איז דאס בריוו פון פיליפ פאר וואס איז אויך א נייער סאלדאט אין א טרענירונג לאגער אבער אין טעקסאס און ער געפינט ענליכקייטן אויך אין צווישן דער באוועגונג און דער מלחמה, ספעציעל אין ווי בייז די bosses אין שאפ און אין ארמיי פירן זיך מיט די ארבעטער. און ס'איז ספעציעל ווערטליך צו ליינען ווי ער עפנט דאס בריוו, קערנדיג זיך צו גאלד ווי א מענטאר, ווי מעקס און אנדערע ארבעטער אין די מענטשן דערציילונגען. איך האב געוואלט אין די וואכן דיך לאזן וויסן וועגן די איבערלעבונגען וואס און אויף צוריק צו קריגן די הנאה פון דיינע עצות. אבער בין איך אנטוישט אין דעם מין פירערשאפט וואס געפינט זיך דא. אלץ ארבעט פון דער השערה אז די מענער זענען אין ארמעי קעגן זייער ווילן און מוזן כסדר ווערן איינגעשטרעקט און געסטראשעט. די קאריקאטור פון דעם אלטן סערזשאנט איז געווארן א ממשות'דיגן רעאליטעט. איך באמערק ווי איך בונטעווע זיך אין זיך אנטקעגן אים, פונקט ווי ער וואלט געווען א פורמאן אין פאבריק וואס שרעקט איין אן ארבעטער מיינעם. און גאלד ענטפערט פיליפ פאר'ס בריוו, און עס האט עטליכע ענליכקייטן צו די ווערטער וואס ער רעדט ארויס אין צוריק צו דער ארבעט. ער שטרייכט אונטער ווי וויכטיג עס איז צו געווינען די מלחמה, און ער דערמוטיגט דעם יונגערן מאן צו זיין א גוטער סאלדאט און ממשיך צו ארבעטן מיט דער ארבעטער באוועגונג ווען ער קומט צוריק, און ער גיט די דוגמא פון זיין אפטימיזם. איך שטעל זיך פאר אז דו ווייסט שוין אז איך בין אן אומהעלעוודיגער אפטימיסט, דערפאר ביסטו אפשר ניט גרייט מיר צו גלייבן ווען איך זאג אז איך מיין אז דאס סאמע ערגסטע פון דער מלחמה איז שוין פארביי. יא, עס קען זיין אז איך בין אן אומהעלעוודיגער אפטימיסט, אבער איך מיין ניט אז איך בין מגזם די סיטואציע, וואס מיינט ניט אז דו דארפסט ניט זיין א פערפעקטער סאלדאט און אויסלערנען די קונסט פון סאלדאטירן ביז שלימות. דו וועסט. איך בין זיכער אז די שטרענגקייטן פונעם ארמיי לעבן וועלן דיך ניט ווירקן לרעה, פארקערט, וועלן זיי דיך פארשטארקן אין יעדן אופן און דיך שטעלן אין בעסערע כוחות ממשיך צו זיין מיט דיינע אחריות אין ציווילן לעבן. אט האבן מיר א שווערע בריוו פון סעם מאסקעוויץ, און ער ברענגט אן ענליכן ייאוש צו מעקס'ס. ער איז יא צוריק אין צוריק געקומען אין ניו יארק און צוריק געגאנגען צו דער ארבעט, אבער די ארבעטס באדינגונגען און זיין געזונט ווערן ערגער ווי פריער. ער שרייבט פון שפיטאל נאך א קאומע צוליב די נירן און נאכדעם א ווינקלבראך. מיין טייערער בן, אסאך וואסער איז געגאנגען אונטער דער בריק זינט איך האב דיך לעצטנס געזען ווען איך בין צוריק צו ניו יארק און ציווילן לעבן, און עס איז ניט געווען איינגענעם. אַ סך אַנטוישונגען זײַנען שווער פֿאַר מיר צו באַנעמען אין דעם היים-לעבן און אינעם לעבן פֿון פֿוטער-טרעיד. די באַדינגונגען וואָס איך האָב געפֿונען בײַ דער אַרבעט, מאָרגנשטיין און האַמער, זענען געווען אַזוי דעמאָראַליזירט, אַז איך בין געווען פֿאַרחידושט, דערשראָקן פֿון און פּײַנלעך אַנטוישט, אַז דער אָפֿיס פֿון דער יוניאן האָט אַזוי לאַנג געקענט פֿאַרטראָגן אַזעלכע באַדינגונגען. זינט צוריקקומען פֿונעם דינסט פֿיל איך זיך ערגער און ערגער די גאַנצע צײַט. איז גאלד'ס ענטפער צו מאסקאוויץ האט אזויפיל בשותפות צו זיינע רעדע זינט צוריק צו דער ארבעט אז איך לייג פאר אז ער האט דעם דאזיגן קארעספאנדענץ גענוצט ווי א באזיס פאר דער דערציילונג אויב נישט די אלע בריוו. נישט נעטיג פאר מיר דיר צו זאגן וואס פאר א רחמנות איז מיר צו הערן פון דיין מצב. איך בין זיכער אבער אז דו וועסט זיך אנשטרענגען מיט אלע כוחות עס דורכצוקעמפן, און איך בין מער ווי זיכער אז די וועסט מצליח זיין. געפילן פון חרטה און טרויער העלפן ניט אזא מצב. איך ווייס אז דו קוקסט ארויס מיט א פארטיפטן אינטערעס אנטיילצונעמען נאך אמאל אין די ריזיגע אנטוויקלונגען וואס וועלן פארקומען אין אונזער לאנד און אומעטום. דאס מוז דערמוטיגן דיין קוראדזש אנטקעגנצושטעלן אלע שווערקייטן און שמערצן. איך האב אינגאנצן קיין ספיקות ניט אז דו וועסט אין גיכן זיין ארויס פונעם קראנקן געלעגער און וואס צוזאמען מיט אונז וועסטו נאכאמאל מאכן דיינע נדבות ווי אמאל. ווי ווייט איך ווייס ביסטו אן אויסגעצייכנטער סאלדאט אין אלע לאגעס, אין די ראנגען פונעם יוניאן, אינעם ים פלאט, און אזוי ווייטער. איז okay, אין די 3 יאר צווישן סעם מאסקאוויצ'ס בריוו און דער פובליקאציע פון מענטשן האט אסאך טאקע פארענדערט. אט זענען בילדער פון די נאך מלחמה שטרייקן פון די פוטער און לעדער ארבעטער, אבער דעמאלט ווען דער אפמאך צווישן די ארבעטער און די אינדוסטריאליסטנס איז בטל געווארן, איז דער אפמאך צווישן די אינדוסטריאליסטן און דער רעגירונג נאך שטארקער געווארן. דער טעפט הארטלי אקט, אדער ווי מען רופט עס דער שקלאף ארבעטער אקט, איז ארויס אינמיטן 1947. דאס איז דאס געזעץ וואס האט פארטריבן גאלד און אסאך פון די בעסטע אנפירער פון דער ארבעטער באוועגונג צוליב זייער קאמוניזם, און גאר פארשוואכערט די מאכט פונעם ארבעטער קלאס. איז מאקס האט וועגן וואס צו דייגן. און אזוי רעדט ער אין דערציילונג. איך בין ארויס פון שפיטאל א גאנץ אנדערער מענטש, אנגעלאדן מיט א וועלט דערפארונגען און דערווארטונגען, איך בין געווען זיכער אז איך וועל באגעגענען אן אנדערע וועלט, בעסערע מענטשן, קלוגערע און ערליכערע מענטשן. נאך אלעמען איז דאך א גאנצע מענטשהייט, יעדער באזונדער און אלע צוזאמען, געשטאנען אויפן ראנד פון אן אונטערגאנג. עס איז א נס וואס די וועלט האט זיך געראטעוועט, אבער ניין, עס איז די זעלבע מיאוסע וועלט, די זעלבע קליינליכע מענטשן מיט די זעלבע קליינליכע אינטערעסן, עס עקלט, עס ווילט זיך אנטלאפן. איז גאלד איז אינגאנצן ניט מסכים מיט מאקסן און רעדט אים אנטקעגן. איז אט איז דער סוף פון דער דערציילונג. איז און גאלד רעדט אזוי. וואס זאגסטו מאקס? וואס זאל מען טון? און איר וואס האט פארגאסן אייער בלוט אויף די שלאכטפעלדער קעגן די נאציס און פאשיסטן, וואס דענקט איר צו טון? אנטלויפן פון שלאכטפעלד? אדער פארזעצן אייער קאמף מיט אנדערע מעטאדן, נאטירליך צוזאמען מיט די מאסן, פאר א בעסערער און שענערער וועלט? די רעאקציאנערע באנדע וואלט געוויס געזיגט ווען איר, צוריקגעקומענע סאלדאטן, וואלט פארצווייפלט און וואלט אנטלאפן פון שלאכטפעלד. דאס וואלט געזיכערט זייערע שאנסן. אפשר ביסטו גערעכט. ניט אפשר, נאר זיכער בין איך גערעכט. נעם אויף דעם קאמף פאר דעם נייעם לעבן. דו ביסט דאך אלעמאל דער אפטימיסט, האט מאקס באמערקט און צום ערשטן מאל געשמייכלט. אפטימיזם? נאַטירלעך ניט קיין איבערגעטריבענער, איז אַ טייל פֿון אונדזער וואַפֿן. דער פּעסימיזם איז אַ טויטלעכע געפֿאַר פֿאַר פֿרײַהייטס-קעמפֿער. דו ווייסט דאָס. ווער נאָר ווייסט דאָס בעסער ווי דו? הייסט עס, אַז מען דאַרף אָנהייבן פֿון דעם אָנהייב? ניין, דער אָנהייב איז שוין לאַנג געמאַכט געוואָרן. מיר ציען דעם פֿאָדעם פֿון דורות. ער טאָר ניט איבערגעריסן ווערן און טאָר ניט אָפּגעלאָזן ווערן. הייסט עס, דאָס איז עס? יאָ, מאַקס, דאָס איז עס! דאָס איז לעבן! ער האָט זיך לאַנגזאַם אויפֿגעהויבן פֿון זײַן בענקל, ער האָט זיך אַ וואַקל געטאָן, אָבער ער האָט גיך צוריקגעוווּנען זײַן גלײַכגעוויכט. נאָך ניט צוגעוואוינט, מאַקס, האָב איך מיט ווייטיק באַמערקט. ער האָט אַ קוק געטאָן אויף זײַן הילצערנעם פֿוס, האָט אַ שמייכל געטאָן און האָט געזאָגט, עה, דאָס איז גאָרנישט. עס איז ווערט געווען. אַן אמתער העלד, האָב איך אַ טראַכט געטאָן. נו, וואָס דענקסטו צו טאָן, מאַקס? ער האָט זיך צעלאַכט. זײַנע אויגן האָבן זיך געפֿינקלט. וואָס איך דענק צו טאָן? וואָס פֿרעגסטו? גיב מיר מײַן יוניאָן-ביכל! מײַן יוניאָן-ביכל! סוף.